Evet, bugün Humble Flat ile artık nasıl okunuyor? Artık neyse. Tamam, hadi geç. Tamamdır, sanırım sesim çok iyi geliyor. Başlat. Çok oyunculu oynayacağım, oyun kuracağım. Tren olmasın bence. En güzeli ne kadar çok varmış. İmha. Hayır, daha değil. Daha değil. Her seviyeye gittim. Genel lobi başlat. Tada. Harisi. Oh yeah. Başlat. Ne olacağını biliyorum. Hemen. Ben öndeki camı kırınca birisi gelecek. Hadi baksa girelim. Ben bu cam kırdığımda biri gelecek. Baksı kaybettim. Hop. Çatlara bak. Hop çat. Hala kimse gelmiyor. Na. Lo. La. Tamamdır. Okey. Tamam. Geç. Wow. Yeah. Gelin lan artık, Allah. Oyun artık kimse oynamıyor mu ya? Allah, bir de mobil versiyon oynuyoruz. Çat. Yıkıl duvar. Yıkıl. Önce şuraya bir checkpoint. Ha. Tamam. Bu arada çok zor konuşuyorum. Bir yandan oyunu oynuyorum, bir yandan mikrofonu tutuyorum. Evet.
neden almaya çalıştığımı hiç sormayın. Çık çık. O zaman Lego Flow. Lego Flow. No. Tamam, bu kadar yalnızlık yeter. Ha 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 ha. Kaptı. Bir dakika. Şarkı söylemiyorum. LOL. Neyse. Hadi. Hey, sen de mi yeni başlıyorsun tavuk kardeş? Yay. Tamamdır, hadi gidelim. Oyundan nasıl atılabilirim gerizekalı? Seninle dost olmuştuk tavuk kardeş. Tabii seni yemek şartıyla. Her neyse, intikamımı alacağım ve o lobiyi tekrardan gireceğim. Sanırım. Tamam, hadi. Tam sakinim. Lütfen atmayın beni. Lütfen. Boş verin. Haydi. Tamam, sen olacak. Açılana kadar bekleyeyim. Yay! Allah kahretmesin, kastı unutmuşum. Polisler görseydi şimdiden ters kelepçe yaparlardı. Artık çek onu, çek gerizekalı, çek onu, çek. Sana yer yok, kafamı tutmaya kes. Hayır, gerizekalı. Mal. Şerefsiz. Tamamdır, o zaman ikimiz kaldık sosisliye benzeyen. Mal mısın sen, sosisli? Mal. Hey, gel buraya çocuk. Hey çocuk. Buraya gel. Çek lan bizi. Ay. Dostlarımı kurtarmamalıyım. Neden bizi kurtarmıyorsun? Hadi gidelim. Kollarım koptu, gerizekalı. Lan gel buraya şerefsiz. Senin yüzünden 2 yılım boşa gitti. Kelebek yakalıyorsun sanki. Tamam, video bu kadardı, biliyorum. Şu anda yani 10 dakikaya yuvarlamaya çalışmayacağım.
Nedeni çoktan dakika olmuştur bile. Yay. Evet, video burada bitti. Telif yemek istemiyorum. Her neyse. Videoyu 11 dakika yapmak için konuşmuyorum. Çünkü şimdiden olmuştur. Evet, videom 1 dakika oldu. Artık videoyu bitirebilirim. Bye.